U organizaciji Braničevsko-stirške književne zajednice i biblioteke Srboljub Mitić u Malom Crniću juče je održano međunarodno pesničko veče pod nazivom Stazama Đure Jakšića. Ljubiteljima kulture, pisane reči i stihova, u Malom Crniću predstavili su se pesnici i učesnici međunarodnog susreta pisaca u Beogradu, Hans Stil iz Nemačke, Eduard Bekulin iz Belorusije i Ivo Svetlana iz Slovenije. Svojim predivnim glasom i sviranjem na gitari ovo veče ulepšala je i gošća iz Rusije. Ko odsijaj za laska, u boriku fatra pleše, što tu? No gledaš skidnice, hajde se nasmijeh ti. I nego jako intima, tebe će da reče. Baš divno, što smo danas ovde okupljeni mi. I nego jako intima, tebe će da reče. Baš divno, što smo danas ovde okupljeni. Und jedoch, eins, dieser Wein schmeckt nach fast nichts. Er leuchtet auch nicht im Dunkeln. Ich trinke aus ihm die Skizze eines Tees, der zwischen Steinen wuchs. Zwei, auf einem Rastplatz bei Lyon. Dieser Wein ist sauer. Gekeltert aus Stacheldraht mit einem leichten Anflug unreifer Brombeere. Drittens, abgeschossener Patronen, Hülsen und umgestülpter Kondome. Ich trinke in ihm die Wiederholung eines steilen Sturzes im Februar. Viertens, ein guter Rost schläft nie. Pored književnih stvaralaca, glumaca, slikara i ljubitelja kulture sa teritorije opštine Malo Crniće, ovom pesničkom susretu odazvali su se i predsednik opštine Mališa Antonijević i predsednica Skupštine opštine Malo Crniće Goranka Stević.